الفاتحة أن الله يفتح علينا وعلى أولادنا وذريتنا فتوى العارفين يفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل يفيد على قلوبنا ما أفاض على قلوب عباده الصالحين إن الله يهدي القلوب بما أحيا به قلوب العارفين ويكتبنا وذرياتنا في ديوان عباده المتقين ثبت قلوبنا ولسنتنا على الذكر ومحبته وعلى ما سلفنا الصالح وعلى ما نوم شيخنا العارفون وأن الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم مقاصدنا بمقاصدهم توجهاتنا بتوجهاتهم ولكل صالح إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي وسدد لساني بجاه سيدنا محمد وآله وصحبه نوينا التعليم والتعلم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدلالة على الهدى ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى اللهم يا رب جاه نبيك المصطفى رسولك المرتضى طهر قلوبنا طهر قلوبنا طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأمتنا على السنة والجماعة وأمتنا على السنة والجماعة وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. Kita menyambung pengajian kitab Tuhfatur Raghibin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Man rama ay yasluka tariqal awliya falyahfadan hadhil wasaya amila. Siapa-siapa menghendaki menuruti jalan aulia, siapa hendak mengumpati perjalanan daripada wali, maka hendaklah ia memelihara dan mengamalkan wasiat ini. Orang-orang yang hendak mengikuti jalan para aulia, hendaklah ia mempelajari nasihat yang 9 perkara ini serta mengamalkannya dengan sebaik-baiknya. Maka siapa-siapa yang mengamalkan wasiat ini, nanti akan terbukalah baginya pintu-pintu hikmah, pintu-pintu ilmu rahasia, dan akan mendapat kelapangan di dadanya dengan cahaya ilmu batin, dan terbuka pula baginya peningkatan makrifat kepada yang lebih tinggi. Jadi siapa hendak menjalani, mengumpati jalan para wali, sekalipun kita kada jadi wali, tapi mengikuti perjalanan aulia, maka orang itu akan dikumpulkan atau termasuk golongan daripada para wali. Jalan para aulia ini yang mereka jalani. Tanpa menjalani yang 9 perkara ini, maka orang itu tidak bisa mengikuti jalan wali atau tidak bisa mendapatkan maqam wilayah. Modalnya ini dulu. Kalau hendak mendapatkan maqam wali atau kalau hendak mengikuti jalan para aulia, kita kada jadi wali, cuman mengumpati jalan para aulia. Wasiat yang 9 itu ialah, yang pertama taubat. Yang pertama-tama taubat dulu, bersih dulu. Kemudian yang kedua qanaah, yakni redha dengan apa yang ada. Qanaah itu merasa cukup dengan pemberian Allah daripada urusan rezeki.
bukan qanaah merasa cukup dengan urusan ibadah. Kebanyakan kita ini rasa cukup sudah beribadah. Syukur juga sembahyang ya, nang wajib nitubang ya, sembahyangnya 2 kali sehari umpama. Kada boleh qanaah. Urusan ibadah atau urusan ilmu kita tidak boleh qanaah. Qanaah itu diperintah urusan rezeki atau urusan dunia. Kadang-kadang kita terpaling. Syukur jonda puasanya. Syukur jonda puasa ada juga 10 pilihan. Itu panggil pemulaan non pahabisan aja kada boleh. Maka urusan ibadah kita diperintah oleh Allah menilik maitihi orang nang lebih dari kita, supaya hikmahnya jangan sombong, jangan ujub. Kalau nang bisa sombong itu melihati orang nang di bawah kita. Nah, urusan dunia itihi orang nang di bawah kita, urusan ibadah, urusan agama itihi orang nang di atas kita, supaya kita jangan merasa cukup dengan ibadah yang ada. Kita sudah melaksanakan puasa Ramadan, puasa yang wajib. Itihi orang nang melaksanakan puasa Ramadan atau puasa yang wajib, kemudian menambahi lagi puasa-puasa sunat. Kada mau toh ada penyakit sombong, ujub, ria di hati. Itu salah satu obat. Yang ketiga zuhud, yaitu hati berpaling daripada dunia. Hati berpaling daripada dunia, bukan kada berisi fasilitas dunia. Menurut itu orang sugih itu kada zuhud lah. Guru si anak itu pang sugih mana sidin, kada zuhud lah kada. Urusan zuhud ini berpaling hati daripada menilik dunia yang ada di wadahinya. Ciri atau alamat orang nang di hatinya bersifat zuhud, kada menilik di dalam hatinya kepada dunia nang dia miliki. Seandainya diuji oleh Allah Subhanahu wa taala kehilangan di antara dunia nang inya miliki, hati itu kada gundah gulana, kada gelisah, biasa aja, berarti sudah kada ampun aku, kada milik aku umpama. Itu salah satunya ciri orang nang di hatinya ada bersifat zuhud. Kemudian yang keempat, ta'allumul ilmi syar'i, mempelajari ilmu syariat yang 3 perkara. Mempelajari ilmu syariat yang 3 perkara yang wajib kita mengetahuinya atau mempelajarinya. Yang pertama yaitu ilmu tauhid, tentang mengenal Allah, mengenal sifat Allah. Yang kedua ilmu fiqih, supaya bujur ibadah. Yang ketiga ilmu tasawuf, supaya bersih hati, supaya dalam ibadah tadi kada ada penyakit hati. Jadi belajar ilmu tauhid untuk pengenalan kepada Allah, ilmu fikih supaya sah ibadah, dan ilmu tasawuf supaya hati barasih. Yang kelima al-muhafadzatu 'ala sunan, memelihara dan mengamalkan yang sunnat-sunnat. Yang keenam tawakal, berpegang hati dengan Allah. Yang ke-7 ikhlas, yaitu beramal karena Allah. Yang ke-8 uzlah, berasing diri dari pergaulan manusia. Yang ke-9 hifdzul awqat, memelihara waktunya, menjaga waktu, menggunakan waktu kepada sesuatu yang terbaik atau yang sebaik-baiknya.
Maka tiap-tiap satu daripada yang 9 ini akan diterangkan semuanya. Yang pertama di sini disebutkan yang pertama-tama at-taubah, yaitu bertaubat. Yang pertama daripada wasiat yang 9 perkara ini ialah taubat. Arti taubat yaitu kembali daripada maksiat kepada mengerjakan taat, meninggalkan maksiat. Nang dulu dia bermaksiat kepada Allah, baampih, kemudian dia mengerjakan ketaatan dan ibadah kepada Allah. Inilah satu-satunya jalan yang mula-mula sekali yang mesti ditempuh oleh orang yang salik, orang yang menjalani jalan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pertama-tama yang harus ditempuhnya adalah taubat. Itu jalan pertama. Awalul qadam as-salik ilallah at-taubah. Awal-awal langkah yang harus ditempuh oleh orang yang salik adalah at-taubatu, bertaubat. Karena tiap-tiap orang yang hendak mengerjakan ibadah kepada Allah itu mestilah dia terlebih dahulu bertaubat serta minta ampun kepada Allah daripada segala dosa dan kesalahan. Jadi bertaubat, biasanya kita harus sembahyang astagfirullahaladzim dulu. Seberataan kita, apapun kita baca istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama ada kesalahan itu besar, dosa besar atau dosa kecil, zahir atau batin. Dosa yang dilakukan oleh anggota zahir kita atau yang dilakukan oleh batin atau hati kita. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, tubu ilallah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Taubatlah kamu kepada Allah semuanya, hai orang-orang yang mukmin, supaya kamu berbahagia. Sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, tubu ilallah fa inni atubu ilaihi kulla yaumin mi'ata marrah. Taubatlah kamu kepada Allah, maka bahwasanya aku bertaubat kepadanya tiap-tiap hari 100 kali. Rasulullah setiap hari 100 kali minimalnya beristighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apalagi bagus, rancak sudah kita sebutkan, kita setiap kali mandi yang bukan daripada mandi yang wajib, kita niat mandi taubat. Setiap hari berapa kali mandi, niatkan mandi taubat. Minimal 1 kali sehari mandi taubat. Bangun guring, mandi taubat. Hendak guring, mandi taubat. Bagus benar. Kita mandi biasa, mubah kada dapat pahala. Tapi kalau niatnya mandi taubat, dapat pahala. Apalagi bulan puasa, mandi waktu panas, mandi litabarrud, makruh hukumnya. Panas benar aja, uyuh. Lalu supaya sigar, bukan karena apa-apa, lain karena awak umpama bepaluh bebau, nah itu sunat. Ini karena litabarrud aja, karena kepanasan lalu mandi supaya nyaman, itu makruh hukumnya. Bukan makruh puasanya, makruhnya mandi. Nah ini bukan makruh puasanya lah, mungkin itu makruh lah aku puasa kada mandinya tadi nang makruh, artinya kada dapat pahala. Tapi kalau kita umpama mandi, aku nih rasa tadi ada ke pasar teitihi bebinian umpama, lalu hati ini ada macam-macam dosa, datang ke pasar mandi taubat, ini karena makruh hukumnya walaupun dalam keadaan puasa, karena dia berbuat dosa walaupun dosa kecil, dosa halus. Ini penting kita ini sebenarnya ya mandi juga lebih baik mandi taubat.
subuh mandi taubat. Setiap banyu nang keluar waktu kita mandi taubat tadi, titikan banyu tadi, tetesan banyu dari badan kita, itu adalah dosa keluaran di situ. Kita tahu mandi itu menang sunat, mandi hari raya, mandi hari Jumat, mandi bulan Safar. Itu padahal ada mandi setiap hari kita lakukan, mandi taubat. Kenapa jadi mandi taubat? Karena saban hari kita ini pasti berbuat dosa. Ada dosa yang dilakukan oleh anggota zahir kita, dilakukan oleh hati kita. Merasa bangga, merasa harap, itu dosa tuh. Nah, itu yang dibersihkan. Maka mandi taubat ini bukan hanya membersihkan anggota zahirnya, sampai dihakikatkan membersihkan hatinya, membersihkan rohnya, membersihkan sirnya. Oke, mandi taubat, sahjaku mandi taubat daripada sekalian dosa dan kesalahan, baik yang besar ataupun yang kecil, baik yang dilakukan oleh zahir ataupun dilakukan oleh batin. Lalu caranya mandi 9. Caranya mandi 9. Ya, mandi 9 kira-kira kan belajar aja cara mandi 9 sudah. Cuman terkadang ada versi-versi daripada guru-guru tentang cara mandi air 9. Mandi air 9 1 2 3. 1 2 3 6. 1 2 3. Berapa? 3 3 3 9. Ada nangka itu versinya. Tapi kalau versi mandi taubat itu kada kayak itu 9 9 9, kanan 9, kiri 9, kepala tengah 9. Itu versi mandi taubat. Kalau ada yang mengajarkan mandi 9 3 3 3, ya jujur aja. Tapi kalau versi mandi air 9 mandi taubat, nah itu beda. Karena yang perlu dibersihkan di waktu kita mandi taubat bukan hanya anggota zahir kita, batin kita, hati kita dibersihkan, ruh kita dibersihkan, sir kita dibersihkan. Nah itu. Lalu caranya kayak apa? Kita jelaskan tentang mandi ini nih. Nah, mandi taubat. Kita biasanya tahu sembahyang taubat. Sembahyang taubat tadi dimulai dengan mandi taubat dulu. Setiap hari juga beri bagus. Mandi 3 kali sehari, mandi taubat. Karena sekali lagi kita nih manusia, apalagi yang awam ini, kada luput setiap hari bangun guring sudah berdosa. Karena utak nih macam-macam yang dipikirkan. Kadang-kadang hati kita nih berpandar ini, nyambati orang ini, hati macam-macam. Nah itu salah satu dosa. Nah itu yang perlu dibersihkan. Membersihkan hati tidak cukup dengan mandi banyu nang ada, mandi banyu hujan, mandi banyu ledeng, karena sampai ke hati. Apalagi bersihkan roh dengan banyu nang ada, kata awak. Caranya kayak apa? Nah ini ulun jelaskan tentang mandi taubat ini. Alhamdulillah ulun dapat ijazah dari salah satu guru ulun tentang cara mandi taubat. Waktu itu kami mengambil satu tarekah, lalu diijazahkan beliau mandi taubat ini. Jadi mandi taubat tuh ambil banyu ledeng, banyu hujan, bekeran atau begayung silahkan. Pakai apa, shower kah bisa. Tapi yang nyaman tuh begayung supaya ada tumak ninahnya. Ambil gayung dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Mandi bakubal dulu. Bakubal. Ujar bahasa orang kampung bakubal. Kita kayak itu cuma diwajib dulu bakubal kalau bersihkan dulu. Kalau ada nang tahi mata segala nang macam-macam. Hanya berniat saja aku mandi junub atau mandi wajib. Ini kada langsung kada mendapatkan pahala sunnah. Jadi bakubal dulu. Bakubal kita tadi membersihkan apa? Membersihkan jahir kita.
berkubal, membersihkan anggota zahir daripada kotoran dan lainnya. Kemudian kita mula masuk cara mandi taubat. Sahajaku mandi taubat daripada sekalian dosa, kenal ini sudah berkubal, sudah bersih. Hakikatkan niat mandi yang pertama ini, hakikat aku nih bukan mandi banyu ledeng, bukan mandi banyu hujan. Hakikatnya aku mandi dengan air zam-zam. Nah, air zam-zam. Banyu ini juga hakikat. Nah, hakikat diandak di hati, bukan disambat. Ini banyu zam-zam. Luput dia ini banyu zam-zam nang mana? Ini banyu sungai ini. Apalagi sungai Martapura haruh benar. Hakikat. Ambil sahajaku hakikatnya mandi air zam-zam. Bersihkan. Lalu berniat, ya Allah, kanan dulu. Ya Allah, ya Allah. 3 kali. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim. Ini catatannya jikalau kamar mandi kita tidak di dalamnya ada toilet, ada WC. Kalau di dalamnya ada WC, nah otomatis kada kau bacaan ya Allah di hati aja bacaannya. Karena di situ ada toilet, di dalam WC bercampur kamar mandi, maka kada kawa bacaan. Nah ini tengalihnya sedikit. Maka yang bagus tuh kamar mandi sebuting, WC, toilet dilainakan. Supaya kalau kita mandi tadi kawa bacaan, baudu kawa nawaitul wudu'a lillahi ta'ala. Nah, kalau nya di situ ada toilet kada kawa lillahi ta'ala tersebut nama Allah. Tidak boleh di dalam toilet. Hendak membaca doa-doa nang waktu baudu kada kawa juga. Jadi membaca tadi ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim. Bagus sukai sabun. Tapi hakikatkan air zam-zam tadi, waktu mandi air zam-zam membersihkan hati. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam waktu beliau Mi'raj, dibedah hati beliau, dibersihkan dengan air zam-zam. Hakikatnya, menengah itu bang di Mekahnya mana orang Mekah, mun kita mandi air zam-zam berapa harganya seteng? Kata air zam-zaman, mandi air zam-zam jalarina inu kare air zam-zam mandi. Hakikat, maka ini hakikat. Selesai. Apa nang bacaan menggusuk salawat kah? Ulun diajarkan di antara bacaan waktu menggusuk bersabun tadi, membaca alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak sampai habis. Atau salawat baca. Selesai mandi yang pertama. Ambil lagi banyu. Ini anu banyuna. Hakikatnya aku mandi dengan air telaga Kausar. Hakikatnya. Kenapa? Gak hakikat karena kada nyata. Kada nyata. Banyu nang sungai atau banyu hujan, banyu ledeng, tapi dihakikatakan ini telaga Kausar. Arti hakikat tuh kada nyata. Maksudnya kayak itu. Jangan mandi air zam-zam bujur, berarti kada salah hakikat mandi air zam-zam. Nyata air zam-zam kada perlu nambah hakikat lagi. Nah, yang kedua ambil. Ini yang kedua. Tadi yang pertama mandi air zam-zam. Yang ketiga sahajaku mandi telaga air Kausar. Apa fungsi telaga Al-Kausar? Yaitu membersihkan ruh. Ruh kita dibersihkan. Hubungi pulang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim. 3 kali. Begusuk lagi ambil sabun. Alam nasyrah, silahkan sholawat, tasbih dibaca. Selesai. Yang ketiga, mandi air ma'ul hayat. Mandi ma'ul hayat. Ma'ul hayat, air kehidupan. Atau air yang dibangsakan kepada Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena kejadian daripada alam semesta adalah Allah ciptakan dari atau karena Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mandi
air ma'ul hayat. Yang dibersihkan apa? Sir kita. Jadi kita ini ada 4 unsur: jasad, hati, ruh, sir. Nang bisa sampai kepada Allah, yang bisa mengenal Allah, yang bisa ma'rifat kepada Allah, sir. Ruh tidak sanggup. Kenapa jadi sir tadi yang bisa mengenal Allah? Karena al-insanu sirri, insan itu sirku, rahasiaku, ujar Tuhan. Wa ana sirruhu, dan aku rahasianya. Al-insanu sirri wa sirri sifati wa sifati la ghairi ila ana. Insan itu adalah rahasiaku, rahasiaku itu adalah sifatku, dan sifatku itu kada lain adalah aku. Ini ujar Tuhan. Rahasia insan, rahasia Allah. Siapa insan? Yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minta ke dalam sedikit lah. Ke dalam sedikit pemanderannya. Jadi sir yang bisa membersihkan sir adalah ma'ul hayat, air kehidupan. Yang mana Nabi Khidir alaihissalam pernah meminum ini ma'ul hayat, dan akhirnya beliau pun kekal hidupnya sampai akhir zaman. Nabi Khidir alaihissalam meminum akan ma'ul hayat. Ambil pulang banyu tadi 3 kali, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim. Begusuk lagi, selesai mandi taubat. Itu caranya mandi taubat. Tengalih, pang sedikit kada bang kubui-kubui. Mau nang mandi biasa kita kubui selesai. Ini tengalih sedikit. Cuman bengalih tadi sedikit, manfaatnya luar biasa. Manfaatnya itu luar biasa. Khasiatnya luar biasa. Daripada kita mandi biasa, dapat biasa aja, paling awak ada berbau, harum awak tu aja. Tapi kalau mandi ma'ul hayat, ini ada manfaat yang luar biasa. Biasanya kalau orang suluk, orang nang hendak khalwat, sebelum masuk khalwat mandi ini dulu. Tapi kita jangan berhalwat-halwat, mungkin ada guru nang membimbing, kada boleh. Kau hendak berhalwat jar, berapa? 40 hari. Kau hendak berhalwat berapa? 100 hari. Aku hendak berhalwat berapa? Setahun. Wah, sekali keluar aro, kegilaan. Kenapa jin masuk? Hati-hati orang berhalwat. Kalau kada ada guru nang mursyid atau murabbi nang menyuruh, beisi guru kada menyuruh, kada boleh juga kita berhalwat. Karena kalau kita berwani-wani berhalwat sorongonan tanpa ada guru nang menyuruh kita, nang membimbing kita, di situ macam-macam kena masuk. Jin datang kena. Banyak orang berhalwat itu ada dari bisikan dari malaikat ya. Kayak ini sekalinya nyeleneh maranyau. Itu gara-gara berhalwat toh. Kita lihat banyak di antara artis-artis, minta maaf. Kenapa jadi keluar dari Islam? Karena ada bisikan bahwa agama yang benar itu ini, bukan Islam. Itu kemungkinan gara-gara dia masuk suluk atau mengamalkan tarekah, mengamalkan satu amalan yang luar biasa tapi tanpa guru. Datang itu. Dikatakannya itu mungkin bisikan malaikat atau ilham dari Allah Subhanahu wa taala, tapi adalah jauh atau melenceng daripada tuntunan agama. Kada boleh kita. Berapa banyak orang yang khalwat-khalwat tanpa guru itu keluarnya rusak akidahnya. Jangankan sekelas kita, sekelas Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, beliau waktu itu berada di hutan, ketemu dengan Nabi Khidir alaihissalam, ya Abdul Qadir, kamu di sini aja, jangan kemana-mana kecuali aku datang. Nabi Khidir nang membimbing Syekh Abdul Qadir Jilani. Waktu perjalanan saliknya menjalani jalan tarekat dan hakikat, beliau di tengah hutan.
Berapa tahun? Ada yang mengatakan 3 tahun. Setahun sekali Nabi hadir datang. Abdul Qadir, jangan kemana-mana, di sini aja ikam. Setahun pulang. Napa nang sidin makan? Nang sidin makan adalah daun-daun buah-buah yang ada di hutan. Tatkala itu Nabi hadir nang membimbing. Datang cahaya lawan Syekh Abdul Qadir Jailani, cahayanya sangat tarang benar. Lampu nang sing tarangan di tengah hutan, di tengah malam yang gelap gulita. Lalu lampu tadi nang tarang tadi beparak lawan Syekh Abdul Qadir dan bepander. Lampunya kau bepander, lampu Aladin. Apa ujar cahaya lampu tadi? Ya Abdul Qadir, ana rabbuk. Wahai Abdul Qadir, aku ini adalah Tuhanmu. Qad abahtu lakal muharramat, yang dulunya haram halal untukmu. Ikam kada perlu puasa lagi, ikam kada perlu sembahyang lagi, ikam kada perlu beribadah lagi. Nang haram halal untukmu. Cahaya bekaku Tuhan. Tapi Syekh Abdul Qadir Jailani orang yang alim. Nah, ini gunanya belajar ilmu tauhid dulu, ilmu fikih, ilmu tasawuf, supaya jangan sampai tertipu. Ambil sirin tasbih, pukul sirin cahaya tadi. Ikhsa ya lain, berjauhlah engkau hai laknatullah iblis. Lalu dipukul sidin dengan tasbihnya, cahaya lampu tadi pun gelap dan bepander. Wahai Abdul Qadir, ujar lampu tadi bepander, selamatlah engkau dari godaanku. Sudah 70 orang ahli tarekat dan hakikat di zaman ini aku sesatkan dengan jalan ini. 70 ahli tarekat dan hakikat, ujar nang iblis nang berupa cahaya tadi, sudah aku sesatakan dengan jalan aku bekaku Tuhan. Lalu aku halalkan yang haram, yang halal kada wajib lagi launinya. Banyak kada ini orang nak adu sembahyangan tapi hebat ilmu ma'rifat. Bah kalau pandai ilmu ma'rifat nih setahunan berpandai kada berhabisan. Harap merahai awak, sifat 20 di andaknya di awak, Fatihah di andaknya di awak, ragamnya ada. Kalau rakam Fatihah tuh di awak diolah manusia, alhamdulillah andakannya di sini, lillahi rabbil alamin, ar-rahman di sini, ar-rahim di sini, sampai waladhdallin andakannya di awaknya ada. Hebat luar biasa. Tapi minta maaf banyak yang tertipu, akhirnya kada sembahyang lagi. Ini salah satunya godaan daripada iblis. Kada iblis nang bepander di hatinya, diulahnya was-was. Aku nih sudah hebat masalah ini, berarti aku nih sampai lawan Tuhan. Orang nang sampai kada sembahyang lagi, kada sedikit orang nang menjalani tarekat. Gara-gara apa? Gara-gara kada berisi guru nang mursid. Ditipunya oleh iblis. Syekh Abdul Qadir Jailani pertama orang yang alim, dan yang kedua yang membimbing beliau Nabi hadir. Kita nang membimbing siapa? Aku jar riyadhah mengamalkan makan sahur 3 biji korma, buka 3 biji korma. Coba biar kalau kada ada guru nang membimbinginya, menyuruhinya, bahaya. Kada bahaya dalam kesehatannya, bahaya dalam perjalanan ibadahnya. Nah, apa salah satunya bangga, wah menikah makan sepiring, aku 3 biji korma aja kawa puasa, buka 3 biji korma kawa puasa, ikam kada bapak, sombong, bahaya. Dikira lolos sudahlah, padahal bahaya. Menyalahkan, meringankan, meremehkan orang yang berbukanya dan bersahurnya dengan nasi, sedangkan inya korma aja. Air Zam-Zam umpama seteguk air 3 biji korma, buka kayak itu juga bahaya. Kenapa jadi bahaya? Ini hatinya rusak. Selamat dari anggota zahirnya daripada dosa, tapi hati rusak. Bah, ada apa buhannya tuh jadi menikah makan nyaman benar. Aku bang tunjuk 3 biji korma aja umpama, kan tidak boleh.
Kada jar aku membaca guru si anu, wali si anu kayak itu, kada boleh kita umpat. Rohaniyah kita bisa kada sanggup lagi itu. Lain umpama kita kada ada barangnya, kada ada, paksa makan itu aja lain. Ini hendak menuruti itu. Kadang-kadang kita itu menuruti wali itu jar dapat karamat sidin gara-gara puasa gitu, hendak umpat, bahaya. Bahaya benar. Di antara amalan puji dina, ada kalau puji dina tuh. Jangan coba-coba kita mengamalkan kalau ada guru nang kita berijazah dengan seorang guru. Itu luar biasa fungsinya. Tapi Bang, amaliyahnya luar biasa. Puasanya minta maaf bukan hanya 24 jam, 12 jam, 24 jam. Kada makan nasi itu 24 jam. Dari pagi sampai pagi. Kemudian makan kada boleh, minum boleh. Minum boleh aja. Makan kada boleh, minum aja. Tapi 24 jam. Ada nang boleh aja makan tapi kada makan nang benyawa, nasi aja. Kada boleh makan nang benyawa, paling sayur-sayuran. 24 jam. Ada nang kada boleh bepander, sebatik pun kada boleh bepander kecuali ibadah zikir 24 jam. Yang terakhir, kada boleh guring hatta ngantuk batal 24 jam. 24 jam nah, ada sing guringan mengantuk aja batal menakimai. Tapi Masya Allah fungsinya luar biasa ini. Lalu ada guru bahari membahas puji dina jangan diamalkan di sini karena diantaranya menyalahi syariat. Apa yang menyalahi syariat? Puasa 24 jam tidak boleh. Kalau puasa, kalau niatnya kada puasa, cuman menahan kada makan, kada minum, ada masalah. Jadi ada orang menyalahkan kada boleh mengamalkan puji dina ujar abah guru karena ujar sidin menyalahi syariat, puasanya 24 jam. Kalau nang kada boleh itu makannya puasanya 24 jam kada boleh. Apalagi sebulanan kada sing makanan. Ini haram sudah. Kalau niat puasa. Tapi kalau kada niat puasa, Bang, ada apa-apa. Ini kada niat puasa. Cuman kada makan, kada minum karena ada amalan. Nah, puji dina. Salah satunya guru nang tuha sudah meninggal. Ulun pun kada sempat mengambil. Cuman amalannya dulu ada, basic. Almarhum Guru Syarwani Pemakuan, Sungai Tabuk, meninggal sini. Guru-guru di Martapura, di antara guru Martapura hendak mengambil pondokan ujar sidin ada nang tuha tu ambil pada Guru Syarwani. Terakhir kemarin ulun ketemu sidin karena mungkin bertamu kada bekorinah karena di pengantenan keluarga di situ, lalu betakun non sidin amalan puji dina. Mana kasidin catatannya di bawah bubuhannya. Nah, karena kita kada bekorinah. Itu salah satu. Wallahu alam setelah sidin siapa nang memegang. Beliau ini mengambil ijazahnya dari almarhum Guru Haji Abdul Qadir Hasan atau Guru Tuha. Guru Abdul Qadir Hasan ini murid Guru Kashful Anwar dan murid Kiai Hasim Asy'ari, murid daripada Kiai Khalil Bangkalan. Guru Tuha jurnal. Setelah Guru Kashful Anwar, pimpinan Darussalam, lalu Guru Abdul Qadir Hasan, tokoh Nahdlatul Ulama, Guru Tuha. Nah ini memegangnya. Masya Allah. Puji dina. Jangan coba-coba mengamalkan puji dina. Kalau kada ada guru nang membimbing, iya nang bisa kegilaan akhirnya. Kegilaan, kada tahan nang datang ni macam-macam. Nang datang ni nah bisa jin. Ada jin nang awaknya nang kayak masjid, tingginya gadal pada itu kayak apa pian lihat. Ada jin kena datang, ilatnya aja nang kayak pengayuh, ilatnya nih kayak pengayuh, sangguplah kita. Nah, kalau ada guru yang membimbing itu bahaya di antara amalan itu.
Tapi fungsinya, hasilnya luar biasa. Ada seorang kawan sekolah nih kada pintar, pembabal benar sekolah. Pembabal tuh kan kada dapat membaca kitab, kada bisa. Jadi datang mengamalkan uji dina. Pertama gagal jadinya. Apa gagalnya? Terakhir adalah kada boleh mengantuk aja kada boleh. Jadi jadinya terakhir tuh guringai anu nih maulakan pas takalap stomat. Nah haratan anu sudah berapa? Mulai subuh, sahurnya mulai subuh kena pulang kada boleh mengantuk. Parak subuh tuh jinya lima sembahyang malam tuh nyaman banget ngantuk. Nah diduduk kayak bersandar aja kan ada berapa mengalap ya nang batal. Nang kedua sukses anunya kau sanggup. Akhirnya masya Allah, apa yang dimintanya? Aku mengamalkan ini niatnya supaya bisa membaca kitab dan ilmu alat. Lagi sekolah kada bisa, kada paham masalah nahu. Wayah ini kawa mengarang kitab. Kau menyusun bukunya bahasa Arab. Luar biasa. Puji dina. Jadi bagus nang kayak Halil ka bagian puji dina. Tapi harus siapkan mental dulu. Pokoknya seberatan amalan tuh 24 jam. Pertama makan boleh, minum kada boleh. Nah minang alih bener nih, bisa menyengkel nah. Boleh minum, makan kada boleh. Makan kada boleh makan nang benyawa, iwaknya otomatis sayur-sayur aja. Nah itu ada. Kan ingat lagi ulun dulu ada ulun diberikan kawan melihat anu bener cuma amalkan kedua ini juga. Bahari waktu itu jar guru jangan mengamalkan, lalu kedua ini cari sekalinya guru tadi kan jangan mengamalkan karena ikam sekolah haji sidin dulu, jangan diganggu dengan macam-macam. Sekolah dulu bujur-bujur. Insyaallah ikam kena nama amal. Kawan ulun tadi setelahnya habis sekolah mengamalkan itu dasar bujur. Sekarang ini jadi pimpinan pondok pesantren dan bisa mengarang buku. Arat, ilmu alatnya, nahunya, sorabnya, mantiknya, balaghahnya, ilmu bayan, ilmu ma'ani, ilmu arut. Luar biasa. Di antaranya itu. Nah, kita kembali. Jadi taubat ini perjalanan yang pertama, start yang pertama bagi orang yang ingin menjalani jalan salik ilallah, yaitu at-taubah, yaitu bertaubat. Jadi banyak istighfar 100 kali. Astagfirullahaladzim. Nah, kalau kita diajarkan lima sembahyang membaca astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat, itu bagus dibaca. Kenapa? Jadi mengamalkan astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat, hadiahi minta ampun, memintakan ampun bagi mukmin mukminat. Kalau kita ada kesalahan lawan orang Islam yang satu, pernah mendoliminya, mudahan dengan baca astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat, dosa kita tadi nang dolim lawaninya ditapaliakan dengan kita istighfar, mintakan ampun kepada mereka mukmin dan mukminat. Aturan membacanya itu kalau kita 11 taros boleh. Kalau guru kita mengajarkan astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat Zohor 11, Asar 70. Ada khasiat toh. Asarnya 70, astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat, astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Dibaca di masjid itu tambahi kena. Itu aja maksudnya. Subuh berapa rajin? 20, 27. Nah, kita 11 saja karena mengambil yang ringkas. Jadi yang menghendak masing-masing tambahi. Itu amalannya. Maghrib 11, Isya 11, Subuh 27, Zohor 11, Asar 70.
Astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Dalam kitab apa ulun pernah baca, siapa membaca astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat sebanyak 70 kali sore, maka tidak ada dosa kesalahan dia kepada seseorang mukmin muslimat saya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? Orang muslim mukminat yang kita zalim itu terbuka hatinya untuk memaafkan siapapun yang punya salah denganinya, termasuk kita. Ya Allah, segala kesalahan orang nang lain lawan ulun ampuni. Nah, bahasa kita kayak itu. Jadi kadada lagi urusan si kita ini lawan muslim muslimat yang kita zalim itu. Utlub mataban bin nadamati muqli'a wa bi azmi tarkid dambi fi mastuqbila wa bara'atin min kulli haqqil adami wa li hadhil arkan far'a wa kammila. Tuntutlah taubat dengan menyesal. Jadi pertama syarat taubat itu menyesal. Hati ini menyesal daripada kesalahan, daripada dosa yang sudah digawinya. Dan setelah menyesal berhenti daripada maksiat dan bercita-cita tidak akan kembali lagi kepada maksiat selama-lamanya. Menyesal baampih menggawi maksiatnya, kemudian bercita-cita kada lagi hendak memiliki. Lalu setelah itu tadi syaratnya ada, isuk menggawi lagi. Ada Bapak? Ujar para ulama, taubatlah engkau setiap hari hatta engkau memperbuat kesalahan itu sehari sekian kali. Tetap jangan putus asa daripada bertaubat. Aku kena-kena aja kan bertaubat ya. Kalau aku nih kada kawal lagi baampih, itu salah satu waswas iblis. Supaya kita kada hendak bertaubat kepada Allah. Taubat dulu. Syaratnya yang 3 itu. Isuk pulang menggawi pulang, taubat pulang, kada masalah. Munaka itu aja mendustai lawan Tuhan. Ya Allah, ulun kada mampu nah, yang penting bapa dosa bertaubat. Lalu limbah itu tagawi pulang minta ampun ya lawan Tuhan. Ulun ini kada kawan nah menahan nafsu ulun ini. Yang penting kita berbuat maksiat dengan hati yang merasa, hati kita ini nah merasa luar biasa salah lawan Tuhan. Daripada kita berbuat maksiat rasa biasa aja, nah ini sudah bahaya. De papanya berbuat maksiat itu salah satu hati yang rusak. Dan menyelesaikan yang berkenaan dengan hak manusia, peliharalah rukun taubat ini dengan sempurna, disempurnakan. Nah kita sudah sampai sembahyang sunat isyraq, lewat sudah. Insyaallah mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin, dan mudah-mudahan khususnya puasa kita diterima oleh Allah dengan segala kekurangannya, dan mudah-mudahan diakhiri hayat kita dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi khairil bariyah asyai'un lillah lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin rahmanir rahim shawatan mustaqim shawatan ladzina sudah isyraq.